皆さん、こんにちは。ゆっくりしていってね。任天堂より1999年8月27日に、任天堂64両ソフトとして発売されたシューティングゲーム。プレイヤーは、主人公ルーク・スカイウォーカーの登場する各種戦闘機を操作し、仲間であるローグ中隊と共に作戦をこなしていく。作戦の内容は、敵を全滅させるなどの単純なものから複雑なものまであり、その作戦に応じた戦法を取ることが重要となる。本作は日本語字幕英語音声となっている。Take an early morning run over Moss Isley with Wedge Antilles, but keep your eyes open for any suspicious activity. ストーリー。遠い昔、遥か彼方の銀河系でヤブインの戦いから6ヶ月後、先の戦いにおいて反乱同盟軍は銀河帝国の巨大秘密兵器です。スターの破壊に成功したが、それと引き換えに同盟軍の主力であるレッド中隊、ゴールド中隊のほとんどが壊滅してしまった。神手を負った銀河帝国もその勢いが衰えることはなく、さらなる軍勢を率いて同盟軍の打倒のため動き始めつつあった。です。スター迎撃に参加して、生き延びた若きパイロットであるルーク・スカイウォーカーと、ウェッジ・アンティリーズは、壊滅したこれまでの部隊に代わり新たに、先鋭戦闘機部隊、ローグ中隊を結成。12人の腕利きパイロットたちは、反乱同盟軍を勝利に導くべく、初心者でも、事故りにくくなった。通常面16ステージのうち15ステージまでは、帝国の逆襲以前の出来事を書いているが、最終章である16ステージ、絡まりの戦いのみ大幅に時代が飛んで、ジェダイの帰還後の2共和国体制下での出来事となり、主人公がルークからウェッジへと変わる。デフォルト視点は背後からの視点だが、ズームイン、アウトで調整したりコクピット視点に切り替えたりも可能。コクピット視点に切り替えるとやや、視界は妨げられるが、過去作のような臨場感のある雰囲気で遊ぶこともできる。64番は、振動パック、及びハイレゾパック、兼メモリー拡張パックに対応。戦車は装着状態で、攻撃を受けるとコントローラーが震え、後者はゲームの解像度が640、480px に向上して綺麗な画面で遊べる。
セーブはファイル形式で行われ、記録は自動。それぞれのファイルで進行状況と、獲得メダルが記録される。メダルランキングも用意されており、ファイル内で腕を競い合うこともできる。ステージ評価、機体性能。各ステージにはデフォルト機体の概念が存在し、初回プレイ時は必ずその機体のみ使用できる方式。ステージをクリアすると、クリアタイムや撃墜スコアなどに応じてメダルが手に入る。メダルはなし、ブロンズ、シルバー、ゴールドの順で評価が高い。一度クリアしたステージはステージ選択画面からいつでも選択することが可能で、クリアとは別の機体を選択して出撃させることもできる。一部ステージは武装の関係で機体の制限あり、主な登場機体は万能機体の X ウィング、爆撃特化の Y ウィング、スピードに優れるAウィング、あとを倒せるスノースピーダー、2共和国時代の超強力な V ウィングの計5種類。それぞれに S フォイル機能や、イオン砲、連射速度切り替えといった固有の能力が存在しており、これらを使いこなしてミッションを攻略する。また、各式体としてティアインターセプターや、ミレニアム、ファルコン、ナブー、スターファイターなども存在しており、各種コードを入力すると選択できるようになる。ステージ各所には、ボーナスアイテムと呼ばれる隠しパーツが存在。これを拾った状態でステージクリアすると、対応する機体のサブウェポン性能が強化される。体力は HP 残機制で、なくなると撃墜され残機が1減る。残機がなくなるかミッション目標に失敗するとゲームオーバー。原作準拠でアストロメク、ドロイド、というか、ルーク機なので R2、D2 の乗っている機体、X ウィングと Y ウィングは徐々に修理されるようになっているが、ダメージを一気に受けすぎると、R2、D2 が破壊されてしまい回復できなくなる。それ以外の機体はアストロメク要素ケットが存在しないため回復しない。レーダー。画面右上にレーダーが表示されるようになっており、敵位置、赤、味方機位置、緑、中立存在位置、青が表示される。また、ミッション目標となるもの、破壊すべきターゲットなど、波距離に応じて扇形のオレンジ枠で表示されるようになっている。Rogue Squadron, this is General Riken. One of our shuttles will rendezvous with a small convoy from local resistance on Barkesh, which must first travel through Imperial territory. They carry equipment and supplies vital to the rebellion. Your mission is to rendezvous with that convoy and escort it to the landing zone. Good luck. 評価点。遊びやすくて気持ちいい。出来の良い操作性。それまでのルーカスアーツによるフライトシューティングは、X ウィングシリーズや、レベルアサルトシリーズ、帝国の影などが存在したが、本作ではそれらの良いところを抜き出して大幅ブラッシュアップ。自動水平機能のおかげで、墜落しにくく、高性能レーダーのおかげで、迷いにくく、立体照準のおかげで、射撃も言いやすい。程よい簡略化と適度なシステム追加によりこれまでの作品よりも遊びやすくなり、プレイの敷居が大幅に下がった。もちろん過去作でおなじみのコクピット視点からの操縦も健在。オプションで1個性及び照準のオンオフを切り替えられるので、全部遮断すれば過去作のように本格的な状態で戦うこともできる。限界を攻めた賑やかな集団戦。ハード性能を活かし、これまでは厳しかった完全 3D の空中戦を実現。ローグ中隊の12人も、基本的に全員参戦し、敵のタイファイターと賑やかに打ち合う姿が見られる。機体を増やせば描画的な負荷は、もちろんのこと、操縦に必要な AI 分の
荷も要求されるため処理が重くなりがちだが、本作はそこを敵が決まったルートのみを周回するとする形で強引に解決している。あまりに単純な解決法であり一見すると違和感が生じそうなものだが、ミッション内容は仲間を守れ、施設を守れ、など攻撃対象の動きがある程度固定されるものがメインなため、プレイ中は意外と気にならない。嬉しい原作再現。それぞれの登場機体は映画における仕様をきちんと再現しており、状況に応じてポジションの変化する S フォイル、機体を傾けた際に展開されるエアブレーキ、爆撃機だけが使える強力な爆弾など、各特徴をきちんと造形やゲームバランスに落とし込んでいる。敵側も巨大な跡や厄介なタイボマー、デススターに配備されていたターボ、レーザー砲台といったおなじみのメカが参戦。人間キャラクターもルーク、ウェッジ、帝国の逆襲で、早くも壊滅するローグ中隊メンバー、クリックス、メイディンやハン、ソロが登場し、わかるプレイヤーにはかなり嬉しいサプライズ。歯応えのあるやり込み要素。通常プレイでクリアを目指すほか、クリアタイム、撃墜数、命中率、救出数、ボーナスアイテム獲得などを極めることで、ゴールドメダルを獲得することが可能。一部ステージでは取得難度がかなり高く、やり込みには相当の操縦スキルが求められる。メダルの取得数に応じて、解禁される口述の隠しステージも存在。もりもりのお楽しみ期待。ちょうど公開間近だったエピソード1、ファントム、メナスの花形機体であるナブー、スターファイターが収録されているほか、隠しコマンドにより様々な機体を選択可能。中にはシールド性能が貧弱すぎる対インターセプターやそもそも飛行できないST、空飛ぶ雨車といった明らかなネタ機体も混じっており、色々試して楽しめるようになっている。また、ベガースキャニオンでの飛行訓練や、デス、スターの、トレンチ、ラン、前作、帝国の影、でおなじみ、ボスの、戦い、などの隠しステージも、用意されており、こちらも意外とクオリティが、高め。クオリティの高い音楽。さすがにディスク媒体ではないためオーケストラ音楽を、そのまま収録するわけにはいかなかったが、内蔵音源で巧みにスターウォーズ関連楽曲の雰囲気が再現されている。場面に応じて緊張感を高めたり、おなじみのテーマで展開を盛り上げたりとそれぞれの楽曲は効果的に使用されている。合計40分と総楽曲時間も多め。This is Riken. It's imperative you stay with the supply vehicle. Good shooting. Commander, this is Riken. It's imperative you stay with the supply vehicle. 賛否両論点。一部の設定的矛盾。後の破壊方法である、ローグ、ドクトリン、が、ボスの戦いより前に採用されていたり、最終ステージで登場する、設定上は、無敵の、ワールド、デバステーターがなんかちっちゃい上に、普通に破壊できたり、すでに別のゲームで書かれていたはずの、クリックス、メイディンの亡命がまた書かれたりといくつか、他作品との矛盾がある。もっとも、こういった矛盾はレジェンズ時代の、スター、ウォーズ関連作品にはよくあること。そもそも本作はルークが親父との、ナブー、スターファイターで飛んだり班からファルコン号を、借りたりキャディを乗り回したりするお祭りゲーでもあるので、さほど問題視は、されなかった。地上戦オンリーのステージ構成。スター、ウォーズ映画のスターファイター同士の戦いといえば宇宙空間で行われる大規模艦隊戦だが、以外にも本作ではそのようなステージは存在しない。戦術の通り敵 AI には3次元的な挙動を行わせるのが
厳しいというスペックまと事情があったため、仕方ない部分ではある。また、一応、小惑星に隠された基地、タロロアンの浮遊都市といった浮遊感のあるステージ自体は存在する。問題点。一部ステージの難易度の高さ。両ゲーということで通常攻略もなかなか歯応えのある内容。とにかく、護衛対象を防衛しろ系のミッションが多く、慣れないうちはすぐに対象を破壊されてしまいストレスが溜めまる。特に難しいステージと言われるのが、脱走兵を守りつつ3連続で、後を破壊していかなければならないステージ12、脱出、惑星フェスと、本作のあとはケーブル巻き付けでしか破壊できないので、映画でも失敗しまくったあれを、急いで3回成功させなければならない。その他民間のガスボンベを避けつつ帝国のガスだけを破壊する、から線、タロロアン上空、救出作業にかなり時間のかかる、捕虜収容所、惑星消せる、など、難易度の高いステージは多め。ちょっと単調なメインストーリー。当時はどの外伝ゲームシリーズも、ダーク、トルーパー、犯罪組織ブラック、3、最新鋭機体ファントム、といった何かしらの、オリジナル要素を演出下げていたが、本作の敵勢力は過去に、別媒体で登場したものが、ほとんどで本作独自の要素が、少ない。メインストーリー上のラスボスであるモフ、シールドンもやっていることは主に、圧制と反落者の鎮圧行為であり、乗っている機体も、大幅強化しているが、普通の帝国輸送船とやしょぼめ。もちろん 3D で動くワールド、デバステーターなどは、原作コミックの読者にとっては、魅力的ではあるのだが、そもそもコミック、ダーク、エンパイア、3部作の、日本での知名度は描画距離の狭さ。当時としてはかなり頑張っている方とハイエー、やはりスペック限界により描画範囲が、狭いのはネック。前方が霧に覆われたステージなど、飛行が難しい展開が、比較的多めで、そのせいでルートも覚えにくい。さすがに処理能力を考えれば、仕方ない部分ではある。性能で勝る PC 版でもこの点は、あまり改善されていない。Take out those tanks. Inbound fighters. 総評。シリーズとしては第一作ながらこれまでの、同社の知見が適切に、活かされており、直感的な操作性と、白熱の空中戦を両立した良質なフライトシューティング。おなじみの機体から当時映画公開間近だったあの機体まで、様々なマシンを操作し、映画本編さながらのローグ中隊の活躍を味わえる。両ゲーということでややステージ難易度の部分には型があるものの、それを補ってあまりあるクオリティは北米の原作ファンを中心に支持を集め大ヒット。北米の N64 版だけでも100万本以上を売り上げ、以降の任天堂ハードを主軸としたシリーズ展開にも繋がっていった。余談、バージョン。本作は販売会社の違いにより、同じ内容のゲームにもかかわらず64版と PC 版で放題が異なる。北米64版、発売はルーカスアーツ。北米 PC 版、発売はルーカスアーツ。現在Steamなど各種サイトで販売されているもの。スター、ウォーズ、出撃、ローグ中隊。日本64版。発売は任天堂。ローカライズが行われており、日本語字幕付き。スター、ウォーズ、ローグ、スクワドロン 3D。日本 PC 版。発売はエレクトロニック、アーツ、スクエア。ローカライズは行われておらず、本編内容は北米 PC 版と同一。続編。
本作の成功を受け、任天堂ハードでのシリーズ展開が行われた。ローグ、スコードロンに、北米におけるゲームキューブのローンチタイトルに抜擢され、より優れたグラフィックで本作以上の激戦を描いている。また、ファクターごとルーカスアーツのコンビは本作の開発経験を活かし、同じく任天堂64で、スター・ウォーズ、エピソード1、ナブーの戦いを発売した。おおむね、出撃、ローグ中隊の精神的後継作と言ってもいい内容だが、こちらは残念ながら日本語版は発売されておらず、現在Steamなどでも配信されていないためプレイは非常に困難。概要。任天堂64を主軸に開発された映画スター・ウォーズシリーズのスピンオフとなるフライトシューティング。北米版の現代は、スター・ウォーズ、ローグスクワッドロン、PC 版はタイトルに、3D がつく。映画、新たなる希望から、帝国の逆襲の間の時期を舞台に、ローグ中隊とその隊長ルーク、スカイウォーカーの活躍を書く。家庭用機向けに、同じくフライトシューティングである過去作、X、ウィングよりも大幅に簡略化されたシステムが特徴。開発はいつものルーカスアーツに加え、ゲームエンジン部分をタリカンシリーズやゲームボーイ版、魂トラスピリッツでおなじみファクター5が担当している。ゲーマーの意見、消しゴムの意見、スター・ウォーズの世界でヒーローになる。これが、この作品のコンセプトです。ジャンルは、シューティング。内容は、プレイヤーが X ウィングを、勝手ウェッジやダックと共に、補給部隊の護衛、レーダーに発見されないように、飛ぶ、クリックス、メイディンの脱出を、サポート等、様々なミッションを、こなすというものでした。まず、作品自体はフライトシミュレーターをベースにしており、失速はせず、地面にかすってもミスにはならない等、操作系統が簡略化されています。そのため、3D スティックを適当に倒してるだけで建物と建物の隙間に逃げ込んだ敵機を追撃、スノーウォーカーの客にワイヤーを絡める、砲台を狙って地面スレスレを、低空飛行等の動きをすぐにできてしまう。その上、味方の危機を時期が救う、ミッションの成否がプレイヤーの手に委ねられる、ワールド、デバイスデータと、対決等、ファンの心に火をつけるシチュエーションや、都合つくミッションも多い。しかし、後半にいると難易度が大幅に上がる。レーダーの使い勝手が悪い等、フライトシミュレーターにとって、致命的な欠陥が響いたため、評価は、良い、止まりです。ハングリー、スパイダーの意見。これもまた64を得意の、硬派、本格派、高難度、一見さんお断り作品、小、同じハードから売り出された、エピソード1、レーサー、にも、言えることだが、本家となるスター・ウォーズという作品自体が、メカの高速アクロバットを、中心としたビジュアルまと魅力で、売ってるようなシリーズであるので、それをゲーム化したとなると、高難度になるのは半ば必然なのだろうが、結局予想通りというか、まさに映画も映画ならゲームも、ゲームだ、といった感じ。内容としては、ステージごとに異なるミッションをこなし、その成績に応じたメダルを獲得しながら称号を上げつつ、物語を進めるといった風情なのだが、はっきり言ってこの作品を、物語、ミッション、として、楽しむには、かなりの鍛錬が必要。さすがは 3D 対応の、
64というべきか、X、ウィング、エピソード、で、デススターを破壊した小型戦闘機ですね。をはじめとする戦闘機の、アクロバット飛行の再現度は高く、視覚的な楽しみは抜群なのだが、それを楽しむ前段階、すなわち慣れがない状態だと、コントロールが効かずにすぐお釈迦、苦笑、この時点で、投げ出す人は投げ出してしまうことだろう。でも、これは慣れが解決してくれる、多分。さて、操作に慣れたところで、戦闘機の攻撃機能を、使ってドッグファイト、を楽しむの浜田早い。よく映画を再現していると、褒めるべきかプレイヤーに優しくないと、叱るべきか、対、ファイターを、はじめとする、本作における敵戦闘機は得てして、小さく、素早く、はじめのうちは照準に、捉えることすら難しい。で、敵襲を防ぐ立場である以上、敵さんの襲撃も進んでるわけだから、もたもたしてるとミッション失敗の、お達し、そもそもミッション自体がわかりにくい、というのも大きな問題点。こういう風に書くと、本作はどこまでもビギナーに、不親切な作品だと思うかもしれないが、まさにその通り、冒頭で述べた通り、この作品は一見さんを許さないかのごとき敷居、難易度の高さを誇る。ここで粘るか諦めてしまうかで、本作の評価は分かれることだろう。作品のコツさえ掴んでしまえば、スターウォーズの醍醐味であるドッグファイトを存分に楽しめる。ちょこまかと飛び回る敵機を、撃墜する爽快感。巨大兵器や大型施設を破壊する達成感。ハードによってされた視覚的効果の秀逸さと相まって醸し出された殻を滑る疾走感。そしてミッションクリア時の勝利のファンファーレによる満足感。どれをとってもその楽しさは一級品だ。また、成績に応じて与えられるメダルの存在が一層作品の攻略、メダルの収集欲に対する情熱に拍車をかけてくれる。このことから、本作はゲームとしてかなりの完成度を誇ると言えるだろう。また、おまけではなく、スターファイター、エピソードでアナキン坊やが、使った小金の戦闘機、最強の性能を誇ります。や、ミレニアム、ファルコン号、反、ソロ戦場の、愛機ですね。名前の割には攻撃力が、売りです、を使えたり、デススター破壊や惑星コスの、戦いを再現できたりと、シリーズを知ってる人はニヤリとさせられる要素が、目白押しで、制作陣の熱意とスターウォーズに対する愛情を感じられる。まあ、実際メダルの色やおまけ要素を気にするレベルになるまでは、かなりの苦労を強いられるのだが、ところで、上でちらっと触れた、ミッションがわかりにくい。このゲームはぶっちゃけると、死に、ゲー、だ。何回も墜落し、撃墜されることで、敵の配置や攻略パターン、ミッションの心理を覚えていくのだ。来館将軍の言葉、彼に限らず、この作品の登場人物、64にしてはかなり喋るのよね。全部英語だけど、を聞くだけでは、おそらく何をしていいかつかめないだろうから、そしてそれらの大部分を把握して、初めて、上記の醍醐味を味わうことができる。しかし、何度でも繰り返すが、そこに到達するまでの道のりは、遠く険しい。難しいから放棄してしまうか、実際に楽しむレベルにまで腕を上げるか、ゲーマーとしての心意気が大いに問われる作品と言えるだろう。この作品は、あの64屈指の激難ゲーム、罪と罰、地球の継承者にいろんな意味で匹敵する。死にゲーであることや、慣れれば最高であることが共通してることから、両者は似てるとも言える。しかし、本作には、罪と罰にあった初心者への配慮というものが全くもって欠けている。ぶっつけ本番で始めるしかないのだ。最初から3回目くらいまでのミッションこそ操作になれれば簡単だが、それ以降は一気に難しくなるので、あまりに不親切といえば不親切。
上級者という一握りの人だけにでも楽しんでもらえれば、作った甲斐があるというもの。そんな声が聞こえてきそう。まあ、確かにこういう作品もありだとは思うし、実際自分もなんとか楽しめる段階には達することができたのだが、それにしてもゲームは門の広さが重要な要素と考えると、ちょっとこれは制作陣の自己満足が感じられるかな。評価は、内容こそ非常に優れているものの、門の広さで考えれば明らかに最悪ランクだと感じるので、好評はつけがたい。普通、とさせていただく。ここ案の意見。はっきり言ってこのゲームの難易度は高いです。最近のゲームの大半のように、普通にプレイしていたらクリアということはまずありとくません。自分で任務をこなすコース、ミサイルの配分などを考えなければ、数面進んだだけで息なじるでしょう。しかし、それだけに一面を攻略するごとに、味わえる感動も格別です。個性の強い機体の操作性は素晴らしく、パイロット視点でプレイすれば、圧倒的な迫力に圧巻されるでしょう。原作を知っていれば思わずにやりとさせられる場面も、多々あり、スターウォーズファンならぜひ手に取って、欲しい一品です。I've got trouble over here. They just stopped a pair of scout walkers outside my building. Dispatching a shuttle to evacuate Medine. Keep those ties off its back.
Thanks, Rogue Group. I'm clear. It's all right, Luke. You held them off long enough. We evacuated everyone just in time, thanks to Captain Solo and Chewbacca. That was never my favorite building anyway. Zev is a little older than the rest of us. He's probably got a few stories to tell, but he keeps pretty quiet. He joined up some time ago after the Empire killed his parents for secretly supplying the rebellion. Since then, he's been a great asset, once holding off 3 TIE fighters while an Alliance transport fled into hyperspace. The cowardly Imperial governor is looting the city, using his luxury... Gerard 5 is attempting to gain its independence, but the Imperial governor is looting the city. Rogue Squadron, you must protect Crix Madine's Y-Wings while they disable the escaping ship. Don't worry, we're not so helpless. Remember, let the Y-Wings take care of the yacht. Rogue Squadron lies cover. Accelerate to attack speed. I'm hit! I'm hit! I'm hit! One down. Let's keep up the good work. Help me out, Jim. I'm hit. Good work. Clear shields down! Help me out here! Clear shields down! I think that stabilizer's broken loose again. See if you can't lock it down. Nice job! Thanks, Rogue Group. I'm clear. Luke, it's Wedge. I'm on the other side of the planet. We've got trouble. It's 128 high interceptor squadron. They're the best of the best. Cut the chatter. Wedge, hold them off as best you can. Rogues, we're gonna have company real soon.
Squadron. This is Lieutenant Kase Moore of the Imperial 128th Unidentified Y-Wing. Are you quite done? My vehicle has been disabled for a good 2 minutes now. Kase Moore, consider yourself a prisoner of the Rebel Alliance. Well, if you quit shooting at me, I have a proposal to make. One which would serve us all. I've only seen Jansen truly happy when he was manning the guns of a Y-Wing or snowspeeder. He's a gunner, first and foremost. Wedge swears by his accuracy and knack for hitting small-moving targets, like TIE fighters. Jansen always has a short temper, though. Many is the time we've had to pull him out of a cantina fight, but I would trust him with my life. Lieutenant Kase Moore has supplied Rogue Squadron with the location of an... This is the Jade Moon. There's an Imperial storage base nearby. It's an inventory hub for the local bases in the system. General Maydeen and his ground troops should find plenty of supplies in the base, as long as we can knock out the shield generator. It's located at the end of a canyon rift somewhere nearby. Private channel, sir. Private channel, go ahead. Luke, how do we know Kaysen isn't leading us right into a trap? Not now, Wedge. Stop it! Ah! Shoot down. I'm in. I've crash landed safely. Need pickup. Maintain visual scanning.
Did Skywalker make that shot? That was me. Man, I thought I was the best. Hey! Okay, Rogues, we're not done here. Let's... But not that. Squadron, where's our cover? Rogue Squadron, where's our cover? This isn't gonna work. That's all for the Imperial forces. Form up, team. Let's get back to the ship. Nice work, Kasten. It feels strange, though, being on the other side. I took their orders for a long time. I, for one, am glad you're here. You're fighting for your own ideals now. Yes. Kase was born on Alderaan and joined the Academy at a pretty young age. She flew TIE Interceptors for the Empire, and eventually they gave her the 128th TIE Interceptor Squadron. She was loyal to the Emperor, but when the Death Star destroyed Alderaan, her feelings began to change. When we met up on Gerard 5, she decided to defect and join the Rebel Alliance. Good thing. Kase is an ace pilot, definitely one of our best. I think she and Wedge are secretly in competition for the top slot, but I wouldn't want to bet on that race. Kase Moore's information has once again provided the location. Kase Moore said this is one of many small factories where the Empire produces its TIEs and walkers. This is a straight hit-and-run mission. It's not going to stop them, but it'll cripple them for a little bit. Be sure to destroy their scanning posts first. Also, a squadron of TIEs are out on a test flight, so don't waste any time. They could be back at any moment. Remember, take out those scanners first. Form up. We're getting a little close to those scanners. Maintain visual scanning.
Good job, Rogues. They're blind. Now, take out those factories. Activate harpoon. Activate harpoon. One more pass. Cable out. Let her go.
Good shot, Jansen. It sure is nice to take the fight to the Imperials for once. It seems like we're always playing defense. Thanks to Kase, and we may just turn the tide of this war. Now let's head home. I need to paint some TIE fighters on my fuselage. The deep canyons of Kyle 2 hide the Imperial on... Rogues, listen up. Kase has given us another Imperial military location. It's a large spaceport located at the end of this canyon. We're using Y-wings because of their greater firepower, but they move like a sleepy hut, so watch it. Maintain visual scanning. They may be slow, but they can take a beating. Huh, didn't even scratch me. But they can take a beating. I'm hit!
them. Help me out here. I don't know where they came from. I don't have nav control anymore. Can't steer straight. Main computer offline. Targeting computer offline. We just lost row 7. I can't... Get out of there, Wedge. Hobby, what happened? Wedge made it, but he's gonna be captured for sure. Come on. Rogue Squadron, this is General Riken. Excellent work. The sensor array and spaceport facilities on Kyle 2 are now inoperable. Imperial activities are sure to slow down in this sector. You must find Wedge before the Imperials deliver him to the prison facilities and certain... Castle. It's a mining colony, but the Imperials often keep political prisoners here, too. There should be an armored hover train nearby, transporting captured rebels to a central station before moving on to the prison. I'm sure Wedge is with them. Luke, I'm reading a small convoy at Mark 49. I'm also scanning a lot of human life readings. It could be the prisoners. That's not them. Follow the hover train. What's it going to be, Commander? Lock S-foils in attack position. What's turning the fighters? Help me out here. There it is. Rogue group, use your ion cannon. We want to disable the train, not destroy it. Luke, I just did a long-range scan. Wedge is definitely on that train. I've got a problem here. Thanks, R2. The train is slowing down. Looks like this is working. R2, see what you can do back there. I'm hit! I'm hit! But not bad. I've lost R2.
Help me out here. I'm hit! I'm hit! But not bad. That was close. Rogue Squadron, this is General Riken. Excellent work. R2 says the train is completely shut down. Bring Wedge's X-Wing in. Nice job, Skywalker. I'm beginning to see why they say you're the best. Man, I thought I was the best. Wedge! Good to hear from you, Antilles. How was the hover train? Food was good, but the service was lousy. Now that Wedge is safe, help General Madine free other rebels from the notorious prisons of Kessel. Thanks again, Rogues. I thought I was done for. Listen, while I was on that train, I found out there are other rebels at the main prison facility. Crix Madine and his commanders will follow us in and get them out. Any idea what we're up against? Unknown. Switching power to front-to-fronter screens. Watch for enemy fighters! We're receiving the data from your R2. Rebels located. We're on our way. I've got a problem here! Road crew, we have a problem. They have some sort of energy shield we can't get through. My guess is that they have some sort of generator nearby. Do you think you can help us out? You got it. I can't shake it! Hang on back there. That got it. Shields down. Commencing rescue. Rogue Squadron, where's our cover? We can't take these ties! Thanks, Rogue Group. I'm clear.
prison. Rebels located. We're on our way. Rescue complete. Rogue Squadron. Nadine and his commandos are heading to the next prison. They got my stabilizer. Tank Road Group, I'm clear. Rescue complete. Rogue Squadron, where's our cover? Last group scan, here we come! We're taking heavy fire!
Thanks, Road Group. I'm clear. I don't think I can... That's it. We're all done here. Good work, Rogues. General Nadine, we'll buy your boys around when we get back to the fleet. You're on, Commander Skywalker. Good luck. Talaran. It's a beauty. Unfortunately, the Imperials own it. They harvest the Tabana gas to use in their weapons. It increases their firepower. They process and store it on these floating platforms. There are civilians down there too, so make sure what you're shooting at is Imperial. We're here to take out their Tabana gas supplies and do whatever damage we can to the local TIE fighter squadron. Huh. Now I know what it's like to be on the other side of one of these little raids. I'm having trouble with my scanners. It's the Tabana gas. Calibrate 7 Mach 9. Good shooting. Job hit. What's for enemy fighters? Maintain visual scanning. Clear shields down. Excellent work. Good job. The blue ones
are civilians. Let's check our fire. Ouch, shields are a little weak. Help me out here. Nice job, Skywalker. I'm beginning to see why they say you're the best. Excellent work. There's a lot of Imperial activity up here. Check your fire, Skywalker. Those are civilians. I'm hit. Shields are a little weak. Excellent work. Incoming tide. Standard Imperial swarm maneuver. Watch for fighters coming from below. This reminds me of Bespin. My squadron scouted it once for a possible Imperial takeover. Too small, though. I can tell you one thing, Luke. The officer on duty is not going to enjoy explaining this damage to the local moth. He may not live to tell about it. Moff Theoden is notoriously unforgiving.
During the Talaran operation, a team of rebel commandos stole several ATPTs from an Imperial base on Vest. Unfortunately, their escape did not proceed as well as they expected. When you reach your destination, you'll find an Imperial research facility from which a team of rebel commandos are attempting to liberate a squad of ATPTs. Their escape has become compromised, and we need your help to get them out of there. The speeders and tow cables will help you with any walkers you may find. Good luck. Rogue Squadron, report in. Rogue 7 standing by. Rogue 8 standing by. Rogue 9 standing by. Rogue 10 standing by. There they are. Looks like we'll need to clear a path for them. Rogue 8 and 9, concentrate your firepower on that gate. Everyone else is with me. We're going after the walkers. Activate Harpoon. Rebel intruders, by order of Moff Seaton, you are in restricted airspace. Surrender immediately. Moff Seaton? I'm hit. One more pass. Cable out. Let her go. Activate Harpoon. Activate Harpoon. The gate is down. Repeat, the gate is down. Let's make sure they get to the landing zone intact. One more pass. Cable out. Let her go. Activate Harpoon. One more pass. Cable out. Let her go. Fighters at 2-7. I copy.
We've done it. The ATPTs have reached the landing zone. Repeat, the ATPTs have reached the landing zone. Now let's go back and take care of that research facility. Good job. Sir, we found some secret photon torpedoes. Excellent work. Excellent work, Rogue Squadron. Those ATPTs would have been used by Moff Searden, the local Imperial governor. We believe he's consolidating his forces for an attack on our Bacta supplies. But without Bacta, our medical supplies are useless. I know, Wedge. We're watching him closely. Good work. Now head back to base. Moff Searden has chosen to hold Chandrila hostage in an attempt to make the rebellion pay for its raid on Fest. You must help the innocent people of Chandrila protect the supply train and stop the Empire. Rogue Squadron, this is General Riken. Chandrila is under attack. Imperial forces are attempting to bombard and surround the city with wall builders. You must protect the hover train. The supplies it is carrying must reach Chandrila, or we will lose the city. Commander, the train is under attack. I copy. More flights is inbound on 17.28. Maintain visual scanning. Skywalker, what are you doing? Inbound fighters at 1013. I copy. I'm hit. Help me out here! I've got a problem here! I'm hit!
Rebel scum, this is Moss Sheridan. Your resistance is useless. As you can see, I have blockaded the city, and Sandrilla is now mine. You will surrender, or I will shoot you all down. Enemy fighters at Mark 2. I'm on it. But not that. I've lost R2. Protect the evacuation shuttles. I've lost R2. Commander, we have TIE bombers and TIE interceptors on scanners. Luke, I've lost my stabilizer. Have your R2 unit lock it down, Kase. Kase Moore? Ah, of course. Moss Sheridan. How pathetic. Allying yourself with those rebel criminals' rogue squadron. You and your so-called rogues helped in the absconding of my ATPs and the plundering of my research facility. My retaliation shall be swift and just. There is nothing just about your actions. Do you no longer harbor any loyalty to our Emperor? Defecting to the rebel terrorists shall be your undoing, Kase. Unfortunate to lose such a fine officer, but the weak will die off to make room for the strong. It is the way of the universe. Farewell, little rodent. There you are, you coward. Do you think you can get away in that shuttle? Kase, do not pursue that ship. Repeat, do not pursue Sheridan. We don't know how many ships he has backing him up. We must remain here to secure Chandrilla. I copy. Coward.
Kase Moore is engineering an assault on a volcano base at Sullust in retaliation for the blockade. Alright, here's our chance to hit them back for Chandrilla. Kaysen, did General Riken brief you? Yes, the location of this Imperial base was supplied to us by Boston spies. It's a crucial link to the rest of the solar system, so it's also well protected, hidden inside this volcano. They use the volcanic activity to power a geothermal generator which is regulated by a shielded central capacitor. But inside the volcano, several transmitters are feeding thermal energy to the capacitor. Destroy the transmitters, And we take the shield down. Kaysen, you lead the way. watch for enemy fighters! Maintain visual scanning. Maybe slow, but they can take a beating. Didn't even scratch me. Okay, that's one. You know what to look for. But they can take a beating. Didn't even scratch me. That should do it. The shield should be down. Let's all rendezvous back at the capacitor. We'll need to hit it with all our firepower. Maintain visual scanning. Watch for enemy
fighters! Maintain visual scanning. Let's get out of here before the volcano destabilizes. Rogue Squadron, I'm afraid you'll have to cut your celebration short. Moff Dearden has begun his attack on Cyphera. He used us. This was all a diversion. By leading Rogue Squadron to Sullust, Moff Dearden has secretly captured the Bacta supplies of Cyphera, and now intends to cut off medical supplies to the Alliance. Free Cyphera and defeat Dearden once and for all. This is it. Cyphera. Be careful, team. We've got to hit Imperial targets only. Avoid civilian casualties at all costs. We can't afford to lose those back to containers, so be careful. Pick your targets and go. Maintain visual scanning. Watch out for those Bacta containers. The stabilizer's broken loose again. See if you can't lock it down. I'm hit! Rear shield's down! Ah! I'm clear, but my fighter is down. The Bacta container. We can't afford to lose much more. I'm hit, but not bad.
fighter is down. I'm sure the stabilizer's broken loose again. See if you can't lock it down. Hang on back there. I'm hit! Sir, we found some cluster seeker missiles. Hang on back there. I've lost onto. Greetings, Commander Skywalker. So you're the young man who destroyed the Death Star. Must.
Ah, you're a very talented pilot. You have learned much, Skywalker. Too bad you didn't join the Empire. I could have used a pilot with your skills. Impossible. You win today. The Empire will... Ah! Woohoo! Great job, Rogue Squadron! The Imperials won't get by fear now. Hey! Hey, where are you? Down on the ground, still waiting for someone to pick me up. I'm on my way, Kase. The world devastators are raining destruction on the peaceful world of Mon Calamari. Fly as Wedge Antilles and... This is Commander Wedge Antilles of Rogue Squadron. We are coming to your assistance. Sir, the Devastators are getting close to the city. This is Rogue 3. Sir, my R2 has found a weak spot. It's a shield generator on top. If we destroy it, we have a better chance of taking these things down. Let's take out the leg jack. If we destroy the legs, the Devastator has no propulsion. I'm hit! I'm hit! Ah, I got the stabilizer. Ah!
fighters of 1013. Inbound on 17.28. Weapons malfunction. Hit your booster. Got a problem here. Are getting close to the city. Great job, Miner. We stopped the Devastators. Now let's take out those TIEs. Calamari isn't safe until those TIE fighters are destroyed. They're gone. We've completely routed the world Devastators. We've taken a lot of damage, Rogues, but I want you to know, we saved another world from the Empire. We did well here today. Let's go home.
never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Race through Beggar's Canyon in your T-16 Skyhopper. Test your skill against Zev, Dak, or Wedge. This is it, Beggar's Canyon. It's tricky, so listen up. The main canyon is fairly simple, but watch out for sandcrawlers taking a shortcut. The left branch is harder, but the right branch is the toughest. Lots of twists and turns. Jason, I used to shoot through it with no brakes. Well, I'm an old bastard, so I better take the main route.
I'll meet you at the moisture farm on the plateau. Well, I'll take the left branch if you don't mind racing against me. Guess you're on the right branch, huh, Wedge? You got it. I feel guilty beating you guys. I used to make this run every day in my old T16. Someone's cheating out there. We're gonna have to start this race over. I feel guilty beating you guys. I used to make this run every day in my old T16. Wedge, still so much to learn. Bring you back. Hey! We're gonna have to start this race over. Someone's cheating out there. We're gonna have to start this race over. Whoa! You lost! Commander, you must be getting rusty. Travel down the Death Star Trench, eliminating as many laser cannons as possible. If the Look at the size of that thing. Cut the chatter. Wedge, hold him off as best you can. Rogues,
We're gonna have company real soon. Inbound fighters at 1013. I copy. Yeah. I'm hit. Help me out here. I'm hit. Whoa. I've lost R2. More fighters inbound on 17.28. See what you can do back there. I'm clear, but my fighter's down. I'm clear, but my fighter is down. I've lost R2. Incoming tide. I copy. I'm hit! Why are shields down? Ah! Whoa! I'm hit! Rear shields down! Ah! I'm clear, but my fighter is down. Ah! Han, Chewie, well, what are you doing here? Thanks, Han. Good luck. I'm clear, but my fighter is down. I'm hit. I'm hit. Ah, they got me stabilizer. Sorry, I'm out. Experience the Battle of Hoth from the cockpit of your snowspeeder as you... The transports can't escape unless the probe droids are gone. Good shooting. Thanks. Rogue 10 is down in Sector Lambda. He needs your assistance. I copy. I'm on it. Maintain visual scanning. Use your harpoons and tow cables. Go for the legs. Here we go, Dak. I'm hit! Rear shield down! Activate harpoon. Ah! I'm hit! Rear shield! Activate harpoon. I'm clear, but my fighter is down. I'm hit! Rear shield's down!
out. Let her go. Activate harpoon. Dumb hit. One more pass. Cable out. Let her go. Another victory for Rogue Squadron. Don't get cocky. Activate harpoon. Activate harpoon. Activate harpoon. Help me out here. You're down. One more pass. Cable out. Let her go. Ah! Good work, Rogue Squadron. The base has been evacuated. We'll meet you at the rendezvous point. And Luke, the Falcon made it out all right. Don't do anything foolish like running off to Dagobah.